See, this is Pinard fetoscope. Pinard fetoscope. Okay. It is made up of aluminium. Okay, this is aluminium instrument. This is a hollow tube of conical shape. Okay, this is conical shape. Okay, cone shape નું છે. Okay, અને hollow tube આવેલી છે. The narrow end with a wide rim is used as a earpiece. Okay, this is used as a earpiece. Okay, the broad end is placed over the patient's abdomen. Okay, this is broad rim. Okay, this is fetus side. Okay, placed over the patient abdomen. અને patient ના abdomen ઉપર આપણે place કરીએ છીએ. At the site where fetal heart sounds are expected. Okay, આપણે કયા એબડોમન પર પ્લેસ કરવાનું, પણ જ્યાં આપણને ફિટલના હાર્ટ સાઉન્ડ ફેલ થતા હોય, સંભળાતા હોય, ઓકે, એ જગ્યાએ આપણે આને પ્લેસ કરવાનું છે. ઓકે, એન્ડ ઇટ ઇઝ પ્રેસ્ડ સ્લાઇટલી. ઓકે, ધીમેથી એના પર પ્રેસ કરવાનું, જેથી આપણે ફિટલ હાર્ટ સાઉન્ડ ઇઝીલી આપણે હર્ટ કરી શકીએ. The ear is applied to the other end. ઓકે, લિસનર સાંભળનારનો કાન અહીંયા પ્લેસ કરવાનો હોય છે. ઓકે, અને ફિટલ હાર્ટ સાઉન્ડ સાંભળવાના હોય છે. પણ જ્યારે આપણે અહીંયા આપણો કાન ગોઠવીએ ત્યારે આપણે હાથનો યુઝ કરવાનો હોતો નથી. ઓકે, ઇટ શુડ નોટ બી ટચ્ડ બાય ધ હેન્ડ વાઇલ લિસનિંગ. ઓકે, સાંભળતી વખતે આપણે એને હાથનો યુઝ કરવાનો નહીં. ઓકે, પાર્ટ્સ ઓફ ધ ઇન્સ્ટ્રુમેન્ટ. So this is fetal end. Okay, fetal end. This is oral end. Okay, and this is hollow tube. This is used for auscultation of the fetal heart. Okay, fetal heart na auscultation માટે આપણે આનો યુઝ કરીએ છીએ. And this is disinfect with the Savlon or Dettol solution. Okay, so this is the fetoscope.